Bueno, ¿les parece hacer un temita más y ya después hablamos del panorama que se viene ahora del fin de año? Dale. Vamos a tocar un tema nuestro que se llama Cimarrón. Que bueno, Andrés, que es baterista, percusionista, va a tocar la quena. Qué lindo, qué lindo. Bueno, entonces y no se valen chistes con ¿cómo eso. me dijiste? No. Estamos al aire, no se puede. No. Un saludo a toda la gente del altiplano. Los bolivianos, el chileno. ¿Cómo me dijiste el nombre del tema entonces? Directa de Chile, Cimarrón se llama. Cimarrón, entonces, Jambo Dreden con carpeta. Arrancamos así nomás, ¿no? Vamos arriba.